Tētahi kura noho Māori anō te noho pāhekeheke mai rā, whai muri iho i te pūrongo a Te Tari Arotake o Te Tāhuhu o Te Mātauranga, e kī ana he kanukanu rawa ngā whare o te kura o Hāto Pētera. Nā Manawa Wright tēnei take i tūhura i te rā nei, ā, ka kitea e ia he tono kua tae atu ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti e hāngai pū ana ki te kura, otirā kāre hoki i te pērā rawa te pai o te whanaungatanga i waenganui i te kura me tōna hāhi. Koia te whakatuma, kei katia he kēti anō ki tētahi kura tūtahi Māori. Kua hui mātou ko te Hāhi i runga i ērā kaupapa, te hanga māhere pea me pēhi e mātou e haka, e anga whakamua. Kāre te rīhi whenua mō te Kāreti o Hato Pētera i whakahoutia e ō rātou kaireti whare, arā te Pīhopatanga Katorika o Tāmaki Makaurau. I'd have to agree that there is, there has been a strain and is a strain. E kore te pīhopatanga e kōrero ki a mātou o te karere i te rā nei, heoi kua tuku karere mai ki a mātou, i tēnei wā kei te kōrero tahi te pīhopatanga me te kāreti. Ka mutu ana taku kōrero ki tētahi o ngā kaimahi nō te pīhopatanga o Tāmaki Makaurau, ko te āhua nei kei te ngākau kawa haere tēnei hononga ki waenganui i te kāreti me te pīhopatanga. Hei tā rātou, kei te āwangawanga rātou mō te āhuatanga o ngā whakahaerenga o te kura, me te āhuatanga whakatikatika i ngā whare, ā, kāre anō kia tau ki waenganui i te kāreti me te pīhopatanga, mā wai te utu hei whakatika i ēnei whare. Ō mātou whare, whare tawhito, kua roa mātou e noho nei, tēnei pito o Tāmaki, ā, Nō reira, e tika ana me whakahaungia ā tātou whare. Heoi, he take whakawehe anō i te kāreti me te pīhopatanga. Ko tētahi kerēme tiriti nā ngā ākonga o mua o te kāreti te take. Petera's story is no different from the rest of the Māori kura boarding schools currently out there and unfortunately our story in some ways reflects those of those who have gone before us being a Tipene and Wikitoria. He take anō tērā. He take anō. Ko Frank Rāwiri tētahi o ngā kaikōkiri o te kaupapa, ko ia hoki te heamana o mua o te Tarahiti Manaaki i te Kāreti. The frustration is is that they could they could perform a lot better if the resources were left in place and they were given the opportunity to spread their wings. E rere haere tonu ana ngā hau haukoti i tēnei kāreti, kua tata 100 tau e ora ana. Engari hei paku oranga mō nāianei, kua whakawhānuitia te rīhi whenua mō ngā marama 12 kei mua i te aroaro. Manawa Wright, Te Karere.